urahetse yewe sarawe amarira ararangiye shima Imana imvura y'umugisha iraguye we manuwe no kukwereki neza yanjye zagushira hejuru kuko wamenye izina ryanjye maze ukanyizera kuko waguze akaramata nshuti we siza gukoza isoni zaguhaza ibyiza zagushira hejuru kuko wamenye izina ryanjye maze ukanyizera. Amen. Aduimbaza Imana umukunga abudu Bwana kwa namna ya kumchezea Mungu. Imana ikomeze ihabwe icyubahiro. Bwana endelee kupewa sifa. Bwana sifiwe. Amen. Nawe wicaye nawe pia umeketi unezererwe Imana nubwo wicaye. Barikiwe hata kama umeketi. Nawe uhagaraze nawe pia ambao umesimama. Biblia ijambo rivuga ngo mugwanye shitani naye zabaho. Biblia inasema mpinge ibilisi naye atatoroka. Uyirwanye uburyo ubwo ari bwo bwose. Upige kwa kila aina. Nubwo uzoba wicaye uyirwanye. Kama utaketi umpige. Nuhagarara uyirwanye. Simama kampige. Kugeza ihunze. Paka atoroke. Maze ijuru igakinguka ku. Mbingu ifunguke. Kuri we ukabona Imana. Wako uone Mungu. Warangiza ukumva Imana. Usikie Mungu. Mungu awabariki mpaka mshangae. Amen. Hata baraka hamkubali. Lakini Wakristo wa siku za mwisho aya mubarikiwe mpaka mshangae. Amen. Hasibiwe. Amen. Wagi. Oh. Tiyagira ubugome n'ubujyajya arikuwa niwe bishimiye gushejagura kandi niwe mubyeyi w'imitima tiyagira ubugome n'ubujyajya arikuwa niwe bishimiye gushejagura kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima tiyagira ubugome n'ubujyajya arikuwa niwe bishimiye gushejagura kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima uw'abantu badashimye ifura abanyabwenge bawusuguriza kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima tiyagira ubugome n'ubujyajya arikuwa niwe bishimiye gushejagura kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima uw'abantu badashimye ifura abanyabwenge bamuzugurije imitwe kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima tiyagira ubugome n'ubujyajya arikuwa niwe bishimiye gushejagura kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima haleluya kandi ariwe mubyeyi w'imitima uw'abantu badashimye ifura abanyabwenge bamuzuguriza imitwe kandi ariwe mubyeyi w'imitima kandi ariwe mubyeyi w'imitima uw'abantu badashimye
mubyeyi w'imitima. Ntiyakira k'ubugome n'uburyarya, ariko uwo niwe bishimiye gushenjagura. Kandi ari we mubyeyi w'imitima. Kandi ari we mubyeyi w'imitima. Ntiyakira k'ubugome n'uburyarya, ariko uwo niwe bishimiye gushenjagura. Kandi ari we mubyeyi w'imitima. Kandi ari we mubyeyi w'imitima. Uw'abantu badashimye, ifura abanyabwenge bamuzunguriza imitwe. Kandi ari we mubyeyi w'imitima. Kandi ari we mubyeyi w'imitima. Kandi ari we mubyeyi w'imitima.
Atukuzwe. Iminsi tubanye na Ndayishimiye maze kumumenya. Siku tumekaa na ndugu Ndayishimiye nimemjua. Wose umukunga Hiyo si wo kuhudumia aya masaha. Kwa wakati huu. Arika deseri ya nyuma. Semeni haleluya. Atukuzwe. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Ako umuntu azatengwa mu kanisa kwikiriza amena. Mtu anakana katika nyumba ya Ariko Mungu umuntu aje kuitika. akuganye agusaba kubufasha. Mtu akikuomba pengine usaidizi. Umwenga amafaranga oya muheza tasa wikiriza na haleluya. Unaweza mpa na huitiki haleluya. Oya ngayibwira mugenzi wangu se oya muheza. Mwambie mwenzako, je, unaweza ukampa? Mwabwiranye. Mmeambiana. Nurangiza usuri mubwire ngese igihe babatera haleluya kurikiriza. Wakati wanashauti haleluya. Urahita umenya igisubizo. Utajua jibu. Chuko yozitanga cyangwa namna anaweza akapeana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Jehova. Semeni haleluya. Amen. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Tugiye gusubiramo. Tunaenda kurudia. Asu atangire tugende gahoro gahoro. Ataanza pole pole. Siko kwiza. Ndio vyema. Tugende gahoro. Tuende pole pole. Imana ishimwe ko mubaye nk'abafata. Mungu apewe sifa ya kuwa umeweza kushika. Umeweza kutulia kidogo. Kandi ko murahudumia neza. Na mnaomba vizuri. Ikirere kimeze neza. Anga imefunguka. Tabazimu ndabadayimoni. Hakuna mapepo. Kubera ko murege. Kwa sababu mko sawa. Dutere haleluya. Shout haleluya. Fata microphone. Chukua mic ndugu Ruvugwa. Hadi mbele tu imani chua. Tumpe Bwana utukufu hapa. Haleluya. Semeni haleluya. Twese tu imani chua. Sote tumpe Bwana utukufu. Urampagije Yesu. Reka mubwire ko nakubonemo byose keneye mu buzima. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shima Mana kuko ndamahoro. Mutima wanje himbaza iyo Mana. Haleluya. Unezerwe kuko ndamahoro. Semeni haleluya. Twagara duimani chubaye. Tumpe Bwana Haleluya. Ahimidiwe Jehova. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shima Mana kuko ndamahoro. Mutima wanje himbaza iyo Mana. Unezerwe kuko ndamahoro. Haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tukagutera rero twerekeye zino ngunu kwa rizina. Tunaenda kushauti haleluya tukielekea hizi kuta zote nne. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Amen. Ngaye twerekere hano. Tuanzie na huku. Amen. Haleluya. Siyowezekana Unayafanya, unaweza yote. Yasiyowezekana, unayafanya, unaweza yote. Amina. Yasiyowezekana, unayafanya, unaweza yote. Hatukuse. Imani chubayo. Bwana utukufu. Yasiyowezekana, unayafanya, unaweza yote. Yasiyowezekana, unayafanya, unaweza yote. Imani chubayo hano. Tumpe Bwana utukufu huku. Bwana sifa. Haleluya. Zamura amaboko. Nyosha utukufu wa Mungu. Atukuzwe Jehova. Muri kubushamba. Acheni uvivu.
Yasiyowezekana. Haleluya. Unayafanya, unaweza yote. Yasiyowezekana. Unayafanya, unaweza yote. Barikiwe sana na Mungu. Nino. Sawa sawa. Sawa, idonga Jeriko. Sawa, Sawa. sawa, idonga Jeriko. Sawa, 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 idonga Jeriko. Sawa, sawa, idonga Jeriko.
budashira ushigwe hejuru kuko uri Imana yo kwizerwa tawanye nawo mu isi no mu ijuru witwa nyiri ububasha ushoboye byose takibasha kurogoya umugambi wawe Baba mbaraga nizawe ibihe nibe bidashira wazura ubuturo bwacu Mana kandi mbaraga nizawe tuguhimbarije uyu mugoroba izina ryawe rishigwe hejuru izina ryawe ryogezwe izina ryawe ripfukamirwe delari meni sala tendre abilome sans faire ribeni sala tendre cromerite de visation le pas hibasu abugingo budashira hey wamanaga kiza kacu we silari de la posi ni tendre mwizina rya Yesu mu mbaraga z'umwami Yesu tawubanye nawe muyobozi wa gahunda turamusengeye mwami Imana yacu reka imbaraga zawe zikomere zo zitegeka uyu mugoroba none habe guhembuka kw'imitima muntu wese yumve ijwi ryawe Kristo imbaraga ni zawe kunasa n'ukwawe ubutsinzi n'ubwawe zagushira hejuru kuko wamenye izina ryaje maze ukanyizera kuko waguzaga n'amata nshuti we siza gukoza isoni uhazingiza zagushira hejuru kuko wamenye izina ryaje maze ukanyizera himaze ubugingo budashira tugwaye ikaze Mana bani natwe kandi tugire neza twereke muri byose mu izina rya Yesu amen Amen. Hallelujah. haleluya haleluya Hallelujah. Hallelujah. Tugiye kongera kandi gutambira Imana. Tunaenda kurudia mara tena kumchezea Mungu. Tugiye kwakira iyi timu mu gisirimba. Tunaenda kukaribisha wageni katika nanga ya kumchezea Kandi Mungu. ntabwo tubakira nka Rock Ensemble. Hatutawakaribisha kama kanisa la Rock Ensemble, Turabakira nka karere ka Gasarani. bali kama Elia hii ya Kasarani. Bakira abashitsi. Mwapokee wageni Mwanya muto kwa muda mchache, ariko tubashe kubakira. lakini tuweze kuwalaki. Kandi turabanezerewe. Tumewafurahia kabisa. Ari ukuntu wisheganyije gutya. Kuna vile ametingizia kidogo, kweli kabisa Mbona ko ari uze nyine go. nikaona atakuja kabisa. Hallelujah. haleluya Reka tumwegereze mu gisirimba. Wacha tumkaribishe kwa namna kumchezea Mungu kunga papa Ka karere ka Gasarani. kama Elia yote ya Kasarani. Ngo n'amapenda bazi kuyavuza. Watu watatumia vyombo waweze kutumia zote. Ndayishimiye nawe ure umukunga bwo. Ndugu, ndaheshimie upige kinanda vilivyo. Abayumbe bose abashoboye bose Waombezi wote na wanaoweza akarere wa Elia hii, aho uhagaze pahali ulipo utambira Imana unaweza ukamchezea Mungu, kandi yatambuka na ukipita pia ni sawa. abantu nabyo babaye benshi Watu wakiwa wengi pia hapa mambo turanga piga kinanda. ariko ukeneye wese Kila mtu ambaye Ukeneye anahitaji, wende gahoro kila yeyote atambira Imana. aweze kumchezea Mungu. halo nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu pumzike tabu zangu zikisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu pumzike yatosha wanigoku yatosha we walivyokuza karibu yatosha yatosha walivyokuza karibu we kachuku hata ni mutama akisema
Yesu kanikumbatia. Atachua Akitamba atanifuta machozi akisema pole mwanangu, karibu Yesu atanipeleka penye kito cha uhai, ukataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Hallelujah. Amen. Amen. Kinacho cyari gikwiriye Hii pia ilikuwa ni lazima kugira ngo tumwiyegereze tuweze kumkaribisha tudatinze. bila kupona muda. Reka dusome Wacha tusome rwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya waraka wa Paulo kwa Wagalatia ibice 6 murongo wa 9 n'uwa 10. sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Iyi ni ryo jambo Imana yampaye kugira ngo mbasangize. Hili ndilo neno Mungu amenipea niweze kuwalisha. 6 murongo wa 9. 6 mstari wa 9. Twe gucogorera gukora neza kuko igihe n'igisora tuzasarura nitutagwisari. Nuko rero tugirire bose neza uko tubonye uburyo.